así. No es perfecto, pero su punta es muy dura y vuela muy bien. Ya, ahora tenemos que doblar así. Ahora tenemos que aplicar. Ahora tenemos que doblar esta rayita que hicimos. Muy bien. Ahora tenemos que poner así. Sí. Sí. Ahí. Ya. Ahora esta punta de acá la vamos a llevar hacia atrás. Esa rayita. Así. Vamos a aplastar. Ya. Ahora vamos a doblar así. Ya. Ahora esta vamos a enviarla acá. Y esto igual. Ya. Ahora lo vamos a poner así. La punta ya está dura, por eso ahora cuesta un poquito más. Listo. Ahora el otro. Ya. Ahora, ya que cuesta un poco más, tendremos que doblar así. Aplastarlo harto, porque duele y es difícil. Ya, ahora tenemos que hacer las alas. La otra. Ya, ahora, para que quede mejor, lo vamos a poner así. Y adiós.